davvero meravigliosi. Grazie. Bene, aberimus sa serada cun Gianni Spanu e Massimo Meloni, unu cantautore de Ossi. Ok, questo ormai sta diventando il nostro hit, diciamo così, ed è Totu Umpare. Un ringraziamento per questa iniziativa bella che avete promosso e organizzato. Lo so che è una gara, qualcuno deve vincere, però in questo contesto io penso che non sono le vittorie che contano, bensì la bellezza di poter mantenere viva una tradizione. Ok? E quella è la cosa più importante. La preghiera che facciamo sempre qual è? Che veramente le tradizioni, che è il patrimonio veramente, è quello che ci dà l'identità, possa essere sempre trasmesse anche dalle nuove generazioni, dalle giovani generazioni. Ok, perché voi vedo abbiamo una certa età, la media è abbastanza molto in cammino e quindi dietro ci deve essere chi deve prendere il testimone per fare sì che veramente questa possa continuare sempre nella vita. Grazie quindi per questo momento che vivete, siamo contenti di poter offrire questi spazi che sono gli spazi della comunità, della parrocchia, ma che sono spazi di tutti, perché nessuno di voi è un ospite qua, ciascuno è di casa. Ok? Per cui dico, Grazie. Passo la parola a Dolores Nieddu. Benènnidos, benènnidos a su primu prèmiu de Salàpiu de Monte, su babbu de Mario, dae su truncu Sascia, dae unu poete devia bennere Mario, si nono at pibitadu gai bravu su coro. Benènnidos a is poetes, benènnidos a sa giuria chi nos at a acumpagnare in custu sero, benènnidos a totu cantos. Deo cheria ringratziare meda sos sponsor chi nos an permissu de pònnere umpare custu sero, totu umpare. Atividades, no isco comente si podet narrer sponsor in sardu, sa paraula inglesa, non isco mancu in italianu ormai. Sas atividades chi an permissu cun s'agiudu insoro de pòdere cumbidare a bois e de pòdere pònnere umpare custu sero. Deo nde so meda cuntenta de custu primu concorso dedicadu a Salàpiu Monte e nos amus a bìdere prus s'annu chi 'enit. Passo sa paraula a Rosa. Buonasera, benennidos. Non aciungo nudda de su chi at nau Dolores poita ca non nc'at ateru de aciunghere. Seo solu cuntenta de torrare a bier caras noas, de bier caras noas e de torrare a biere amigos chi si sighint in custu camminu chi noso 'oleus a ispartzinare cun sa poesia, ma 'oleus a tennere sempre in coro e bia sa limba sarda. Cale siat, prima chistionaia, apo chistionau cun unu poeta inoghe chi narat deo faeddo su su chistionare meu, ma seo apertu a qualsiasi ateru limbàgiu de Sardigna e custu est su chi boleus noso e su chi seus faende. Grazie de essere inoghe e buonu divertimentu comente a sempre. Grazie a Rosa, bene aciapados a totu e grazie, grazie davvero dae su coro pro essere bennidos a custu apuntamentu meda importante pro sa cultura cun poesias, sonos, ballos e cantos chi sun sa traditzione nostra e chi sun poi s'identidade nostra, quindi semus nois, cosa chi a puru dai annos ormai che giutende in tota la Sardigna. E in s'ammentare s'organizzare custu concorso in caminu est bennidu a mancare puru mama, quindi est istadu unu dispiaghere meda mannu e mama e sa cosa chi m'at fatu meda pensare est chi mama est mancada propriu sa die chi amus detzisu de fagher custu concorso de poesia in tempos chi ancora mama non istaiat mancu male e fut propriu su vintichimbe de martzu e mama est morta propriu su vintichimbe de martzu e quindi custa cosa mi faghet pensare e. pensare chi in custu momentu siat umpare a babbu e chi siat umpare a sorre mia Lauretta cun su maridu Davide e cun frade miu Pedrigheddu chi sunt mancados tropu prestu. E provo a raccontare unu pagu chie fut babbu, poi naturalmente lassamus s'ispatziu a sa poesia e a su a sa continuidade de su de su concorso. Babbu fut nàschidu in su millenoighentos-bintinoe, su bintibator de trìula, e est bistadu batijadu su bintisete de trìula pròpiu inoghe in custa cheja de Santu Bèstulu. Però dae Ossi poi che l'ana juta in sa Nurra ca poite sos mannos suos, nonnu Juanne e nonna Lauretta Monte, e vivian inie, quindi babbu no at connoschidu peruna pitzinnia, no at giogadu, no at connoschidu gioventude, ca at passadu sa vida sua, meidade de sa vida sua in campagna praticamente. E poi in su millenoighentosessantasette dae sa Nurra no nde semus pigados a Ossi, no isco po cale motivu, quindi s'at devidu inventare dae messaju chi fut tota vida s'at devidu inventare un'atteru tribagliu, saltuarios, sa petrochimica, chizzeronada, e comunque in Ossi babbu at potidu afoscigare, cioè dare vida a su donu chi aiat de sa poesia, cosa chi invece cando fut in Nurra in gioventude no at potidu mai dare isfogu. E in Ossi gratzie a sa cultura meda 'ia chi che fut de sa poesia e de sa traditzione, cun Dominicu Muresu chi l'amus inoghe presente, cun Frantziscu Paddeu, cun Giusantine Deruda, cun Giommaria Pes e cun annos a poi puru Peppinu Donaera, babbu at fatu una palestra a su puntu chi da poi est resessidu puru a fagher garas subra su palcu, no pius in sas chentinas e in sos mulinos de ozu, Fata Faedda, tiu Luiginu Faedda si naraiat, s'allenaiat igue a fagher poesia e quindi resessit a fagher garas peri sas biddas, in Ossi ch'at cantadu tres bortas e in pius babbu fut puru cantadu poeta a taulinu naramus comente sezis bois e at partecipadu a meda concorsos a premiu in Sardigna, binchende puru carchi mentzione e carchi segnalatzione. E in pius at fatu gara puru po sardos in Olanda, emigrados, e at iscritu po S'Ischiglia, unu giornale storicu chi iscriiat sa poesia in sardu. E cando sa vida sua pariat in paris, chi fut andende una, si fut godende sa vida, naramus, in d'una die lughina de su vinti de Santu 'Aine de su duamiza e unu est bennida a mancare in sa solitudine de sa campagna chi tantu amaiat. Però babbu no est mortu in debbadas poite m'at lassadu valore meda, m'at lassadu e l'ho giuttu intro su coro e frisciados comente unu tesoro chi mancu su destinu che l'at furadu. E como bido chi ch'amus duos testimonzos e poi già no perdimus meda tempus, cherzo preguntare a Dominicu, Dominicu Muresu est fizu de Pedru Muresu, unu grande poeta ossesu. E bonasera a totu. Benènnidos de custa manifestatzione po s'Alàpiu chi de seguru si la meritat e azis fatu bene duncas a chie A nàrrere de s'Alàpiu at nadu quasi totu su fizu, però b'at carchi cosighedda puru chi potzo agiunghere. Cun s'Alàpiu b'amus cantadu meda, ocasiones, seradas ocasionales gai, non in palcu, ma ocasionalmente gai, fintzas chi. Puru cando est mortu, su sero primu de mòrrere, fumus umpare in una imbuntinada, comente si e fumus cantende, però si istaiat male, istaiat male meda, tanti già chi s'incras poi si ch'est mortu. A narrer de sa poesia de Salàpiu, fut unu bravu poete, fut un'òmine Pòveru de cultura, ca, comente at nadu su fizu etotu, est nàschidu e nàschidu e crèschidu in Nurra, in ue sas comunidades funi pagas e quindi no at àpidu possibilidade de si fàghere una grande cultura. Però su gèniu de sa poesia l'aiat, l'aiat e fut bravu. At cantadu, at fatu puru paritzas garas, eccètera. No at àpidu sa fortuna chi an àpidu àteros, forsis pius pagu poetas de issu, àteros poetas chi non fun a su livellu sou, an fatu carriera in gara e e sun famados in Sardigna, issu magari at pius pagu nùmene, però po chie l'at connòschidu, nois chi l'amus connòschidu, deo, Peppinu Donaera, amus cantadu, amus cantadu puru puru in sas juntas a umpare, deo e issu a su solu, cun Salàpiu e gai un'àtera 'orta puru. E Ddi apretzaimis e nd'apretzaimis su valore, sa semplitzidade, s'ispontaneidade e s'onestade comente òmine. Fut un'òmine veramente seriu. E quindi a custu puntu mi paret chi non b'apat de agiunghere nudda. Bos lasso a godire de sa serada chi s'est programmada po issu. Bonasera a tutti. Grazie Domenico Luigi. Un'altra testimonianza di, di Peppino e poi iniziamo, dai, Peppino, un attimo. Ha nato tutto Domenico, va bene, magari bisogna tenere. Dai, lasso sa paraula a Rosa Corongiu che presenta sa prima griglia de poetas. Eh, un'aplausu a Marieddu, poita ca est emotzionau meda. Eh, est una cosa bella, una cosa importante, de importu, cando s'arregordat, si tenent arregordos de de familia e de gente chi chi s'at pesau in una certa manera, est giustu e doverosu a ddus arregordare sempri. E como cominciaus cun sa recita de sa poesia e serbia e benit a recitare sa poesia Giuseppe Cubeddu. Cun Giuseppe deu cussu mengianu chi seus traballando, poita ca Giuseppe s'at a agiudai in una manera chi de diaveru no s'at biri mai de si ringraziare. Como ligindo su numene fio pentzando chi est Giuseppe. Prego. Bonasera a totu. A Salàpiu Monte, a su caru poete Salàpiu Monte, poete improvisadore e istimadu. Verso mi 'eni a sa mente de s'antiga sarda poesia pro ammentare Salàpiu Monte, successore de Antoni Andria, Ossi l'ammenta oe poete 'onu, bravu in onzi faina, in sos palcos de Sardigna improvisaiat cussa rima, custos versos li dedico a sa memoria onorendelu in sa celeste gloria. Grazie. E como tocat a bennere a recitare sa poesia Andrea Tedde. Ecco qua. Arrivando calicunu deo non si connosco, quindi. Buonasera a totus, Seu Andrea Tedde de Sant'Andrea Frius, est sa segundu 'orta chi partecipu e insoma apu scritu custa poesia de custa femina chi mi at raccontau de sa vida sua. Non est stètia, insoma, una vida tanti passada beni, po nai sa beridadi. E intzandus apu pentzau de de fai unu riassuntu de custu raccontu. Cumentzaus. Incontrau iu in d'unu camminu unu bellu giovanotte cumpostu, ma totu a dus no scirestus cumenti ci passai. In cussu momentu s'amori in sa vida nostra iat pigau postu, poita cussa castiada s'iat fatu innamorai. Su coru miu non apu cumprendiu chi siat diventau tostu o chi fessit s'efetu de s'amori chi fessit mei chi si de mi ddu fai. De dogna colori diventada furia prus nudda apu cumprendiu cussa dia. M'iat scritu fintza un'amorosa dichiaratzioni de amori Chi dd'acetau mi giuràt amore eternu, ma deu dd'apu arrespusta ca no teniu intentzioni, ca cun su ca cun nisciunus 'oliu pigai impegnu. De issu connosciu totu sa sua situatzioni, a mi conquistai ci furiat ponendi totu s'impegnu. Ma de deu ci apu tentu a ddi precisai ca cun babbu e mamma tocàt prima a chistionai. Issu preocupau e intimoriu carrigu furiat de pentzamentos. Deu in domo a fiancu sou furiu ascurtendi de s'intentzione sos suos intentos. Babbu m'iat nau chi beni castiau dd'iu. Ca non 'oliat intendi de mei lamentos. Mama dd'iat nau chi a filla mia 'osi coiai ti 'ollu biri a Giui a carru e in domu e sa domu ti depit fai. Issu prenu de volontadi in manu pigau iat s'impegnu precisau. Giù e carru iat comporau, fintzas a sa domu iat fatu bellu che un'altari, rispetau iat onori e dignidadi, in d'un'annu totu iat terminau, po andai impari in domu in sa domu 'e su Signori, po si dichiarai eternu amori. Dopu coiaus, tra amigus in domu in domu si pinnicanta e incumentzanta totu su merì a bufai. Po si spassiai fintz'a tradu noti cantanta, cun su binu a pingiadas tocàt a ndi si bogai. Is crabetoris piganta e pistanta, no naranta ca furiant a mei che cantai. Imbriagus che moventi chene adoru, cussu furiat su cantu 'e su dimoniu. Cumenti biriu ca furiant po si nd'andai, mi nci essiu a scusa scusa ananti, in d'una cresuri tocàt a mi cuai cun su coru miu tristu e cun sa morti ananti. Issu po mi cuglionai mi tzerriàt amori miu, a boxi fadiat fintzas s'omini galanti, cuss'amori chi iu connotu non furiat prus issu, dopu chi si seus coiaus m'at sottomissu. Deu beni cuada craru sempri ascurtendi, aspetendi chi si fessit dromiu, in silentziu sofferenti e prangenti, ita gruxi m'est tocadu Deus miu! De su frius stremada e tremendi, pentzendi a dogna fillu miu, chi no ddi fessit sucediu dannu, cantu frio trista e in afannu. Aspetendi chi ndi arribessit su mengianeddu e ddu biriu de domu bessiu, atacau a su atacada a su carretoni su moventeddu, ma furiat prus tristu de su coru miu. Su pentimentu contàt in su ciobeddu, cumenti furiat fatu bellu connosciu. Su tempus furiat cussu e tocàt a suportai, in cumpensu po sa familia su pani no fadiat mai mancai. Prima 'e morri m'iat domandau de ddu perdonai. Deu a foras ci furiu bessia prangendi, su coru miu tremendi, manch'eu sciriu ita risposta ddi donai. Su dimoniu ddu furiat abbandonendi, acabau iat cussu coru de ddu soggiogai. Su perdonu de parti mia dd'iat acetau, cun s'amori e sa paxi custu mundu 'oliu chi essit lassau. lassau. O Signori, cantu ses de amori bundanti in custa vida bella ma sofferenti, t'apu tentu in s'anima mia sempri costanti, sa gruxi chi t'est toccada tengu sempri a menti, de su perdonu tuu seu stetia sempri amanti, in s'anima non passat diri chi no ti tenga presenti. De s'amori tuu cun sa vida mia mi seu fata isposa, po dogna cristianu non nci at àtera prus bella cosa. C'è? E como tocat a Giosuè Sanna. Giosuè? Ah, c'è, c'è. Buonasera a tutti. Eccoci qua. Non potevo essere assente a questo evento che l'amico Mariello, instancabile, ha dedicato alla, alla madre patria. La poesia che vi presento è dedicata ad una persona a me tanto, tanto cara, che purtroppo non c'è più, al quale ho dedicato tantissimi versi a elogiare gli innumerevoli traguardi da lui raggiunti. Ma mai e poi mai avrei immaginato di dedicarle questi versi che ora provo a leggere. La poesia è intitolata Ingrato vis destino. Silenziosu e lebiu che una mariposa ses boladu istanotte in su chelu, betadu m'as unu velu tintu a nieddu 'e donzi cosa. Che pianta semenada cun amore fiorende fisti che ispantu, adoradu dae totu cun amore e vantu profumadu fini sos fiores. Cun sa 'oghe tua semenadu as amore pro totu fisti su frade caru. Cun volontade e amore raru allebiaisti cun sas manos tuas su dolore. Dae omine de fama premiadu e lodadu in cussa terra tropu lontana. Ma tristida fit cussa manzana cando fiza tua chena riposta t'at ciamadu. Ingratu e chena coro fit su destinu, bastadu est unu momentu. Che foza istratzada dae su 'entu ses boladu in cussu mundu divinu. Forsi est su Segnore chi t'at ciamadu pro continuare in paradisu s'opera tua. Chena unu lamentu, in silentziu e a sa cua ses partidu lassandemi aflitu e isconsoladu. Chena dispedida ti chi ses andadu, mancu unu saludu ne unu sorrisu. Como, cun sos cun sos anghelos in su paradisu pro sighire su caminu lassadu. Cun sos ammentos tuos sighis sa vida mia, teninde in coro sa gioia chi m'as donadu. Sa lughe tua chi m'at sempre acumpagnadu, Est ancora inoghe a mi fagher cumpagnia. Chena pasu contino su me caminu, tropu su boidu chi m'at lassadu. Su coro meu est tristidu e tediadu ca tropu, tropu ingratu fit su destinu. Grazie. recitare sa poesia Davide Sini de Portu Turre. Davide est unu chi si sighit cantu podet e benit e nosu cun praxere iscurtaus. Si, una cosa fatia. Grazie. Comunque, buonasera a tutti. Io recito in Turritana, Bainzino. E Die de Sardigna, una corsicana rivoluzionaria. Ma posso, cerco di cantarla come posso, eh. Tropu tempu est passadu, Sardigna mia natzioni, lu cori s'est pacadu, vogliu fai rivolutzioni, Lu cori s'est pacadu, vogliu fai rivolutzioni. Fai giudizi fora chissi, c'ant fatu solu dannu, fendisi solu promissi, pa trarsi in ingannu. Fendisi solu promissi, pa trarsi in ingannu. Dd'emus ruttu a chista terra, a chi cori semus salvi, in lu mondo berra berra e podimu fai salvi, in lu mondo berra berra e podimu fai salvi. Pe sa dignidade a tumba, Maria Angioy cumandanti, fai furare sa columba di una base importanti, fai furare sa columba di una base importanti, se vuoi farti si filori, di gente senza cori, di gente traditora, c'ha magnato drento e fora, di gente traditora, c'ha magnato drento e fora, chi ti tocchiano in medicina e si scedono in cucina, gente senza un valore e non vegliano più soli, gente senza un valore e non vegliano più soli. Grazie Davide. Eh, como benit a recitare eh, Domenico Cazzeddu de Seneghe, chi non isbaglio, chi non sbaglio. Quindi comente bideis semus andando de, de giosso a susu de sa Sardigna furriando da totu. Sa vida de s'omine est istrana. Su destinu 'e s'omine. Sa vida de s'omine est istrana non si podet mancu immaginare. Sa prepotenzia, s'idea balzana, sa mania 'e cherrer cumandare. S'imponenzia su mundu a subrafare o chi tenzat o no tenzat gana, unu dichiarat a s'ateru gherra po invadere duos prammos de terra. Cun aereos, bombas e cannones dogni die si sighin a afrontare, russos e ucrainos contra pare cun sa zente chi morit a muntones. Betzos e zovaneddos che anzones senza piedade los tene iscannare, no an ne cussenzia e ne decoro, los bochit finas intro 'e domo insoro. Semus timinde sos americanos non si ponzan in mesu a su cunflitu, se leen cussos sas armas in manos, bessit pius grave su delitu. Cantu in sa terra ch'at in pes e rittu benit distruttu culpa 'e su marranu. Isto timinde so casi seguru che passamus in mesu nois puru. S'omine nanca est intelligente ca est gentile, sinceru, educadu. Ite balet a l'ier armadu in s'idea 'e bochire atera zente, de continu airadu e prepotente che animale feroce infuriadu. Pregamos a Deus e a santos de abarrare in paghe totu cantos. Grazie Domenico. E como benit a recitare de Pattada Francesco Campiganu. Buonasera a tutti. Tando in custas otadas iscrio unu pagu 'e sa bellesa 'e sa natura amus a narrer, eo so appassionadu 'e sa natura, quindi onzi tantu nd'iscrio calicuna. Cuddu sero mi so, fio truvende sas bacas, mi so setzidu in d'un'iscuta in d'una pedra e apo iscritu, poi mi nd'est bessida a pizu. Cando m'arreo. In d'una conchedda so aumbradu. In d'una runda de sas baddes mias. Miro s'orizonte, sas majias de su sole chi s'est ammainadu, imbiende a su terrinu laoradu colores bellos e fantasias chi dan lugore a sas ispigas d'oro e cando las bido mi furan su coro. Mirende cussa nobile ermosura, como chi sun passados sessant'annos, mi torran a mente sos bisos mannos e nde fatto de nou paradura. Respirende in Tuvedda s'aera pura, mi sanan sas peleas e sos affannos de su caminu ch'apo attraessadu finas a oe chi so imbetzadu. A pagu tretu dae una funtana intendo de s'abba cristallina su murmuttu chi faghet sa muina mi paret muilos de travuntana ispaltos in mesu s'aera sana sonende una musica divina ascurtende cussa dulzura mi pariat cudda ninna nanna 'e mama mia. Un'astoreddu sulchende s'aera s'ispeldet in mesu s'orizonte, in su padente chi mudat su fronte, de elighes suerzos flora e fera, andat e torrat che una bandera, navigat che sa barca 'e Caronte ca est libeltu innotzente e bellu de sa natura nobile modellu. Cussas sun sas terras de pastura chi m'an dadu sa vida e sa nadia, a iscutas de 'idere mi paria atraessende de babbu sa figura, daendemi cando fia criadura carignos pro leare menzus ghia, ma fit solamente unu bisu de babbu meu in su campu 'e risu. Miliones de fiores dusciareu isterridos che lassan sa tratta, sun tantu bellos chi paren de prata, donados a sa terra dae Deu, pro dare sa dulzura e su recreu, ca nuscu pius bellu non si agattat, ispaltu in sos prados de s'aera, annunziat sa dulche primavera. Cando in sas baddes mias m'arreo, m'innamoro de totu sa natura, su chelu de sa terra sa bellura, tando su sentidu totu impreo, su pinzellu comente Giotto leo e de totu nde fato una pintura, pingo alvures, pedras e animales e nde formo operas zeniales. A tardu sero a sentire in are, torro a su cuile recuidore. Sighende de sa luna s'isplendore asculto una tonca su cantare, miro su chelu, chi paret unu mare suladu dae su 'entu carradore, ispinghende sas nues che undas comente tantas barcas vagabundas, vagabundende in mesu de s'aera mi paren imbasciadas de ispera. Pagu tecnologica cun custas cosas. Cun Francesco aus finiu sa prima torrada de de sa poesia, de ascurtare sa poesia e como tocat a is ballerinos Daniela Carta de Oschiri e Samuele Scarpa de Berchidda. Fortzis funt bessius unu pagu a foras a pigai magari. Como arrivant. Eccoli che arrivano. Scusate, perché tanto è difficile chistionare in italiano. Eh, si fait prima una canzone, giusto? E poi una due danzas, giusto? Prego. Sì? Così mi ha Mario. Mario? Ah. Fanno il canto, fate il canto e poi la danza o fate... Sta chiedendo. No, faghen duas ballo e poi sigomente Samuel est puru unu bravu cantante, cantat una cantone traditzionale. Va bene Samuel? Due, una, due. Ah, va bene. Tutte e due. Sì, sì, sì. Ok, ok, prova. Adesso poi l'altro ballo facciamo dopo. Adesso buonasera a tutti, io sono Samuele Scarpa e lei è Daniela Alta. Eh, adesso canteremo due pezzi, eh, io sono molto, tengo molto a questi due pezzi, eh, li dedico a una persona che adesso non c'è più, un amico molto importante eh, di infanzia. Adesso canteremo una, una sicuramente la conoscerete già, Savitri si chiama, è di Soleandro, era molto famosa. E questa la cantavamo sempre con lui. Poi canterò, e la canto insieme a Daniela questa Savitri. Mentre adesso poi dopo canterò una canzone che si chiama L'Alleluia, usando la melodia di Cohen. E il testo scritto da me, sempre appunto per, per Mattia, che adesso non c'è più. Buon ascolto. a Grazie. E giamo a Dolores po continuare sa segunda griglia de sos poetes. Bravi, bravi. Io lo andrei di dire in diretta in Facebook, a verità ia, non che pitzinnos. Dunque, tornamus a comintzare cun sa gara de sas poesias e cumbido a recitare a Roberto Nieddu. Eh? Pensai che Roberto fu già arrivato, mi ha mandato un messaggio che è arrivato alla sas 9, ma mi pare che sia lo scritto eh, deve andare a chiamare tutto lo altro poeta e poi dico se è arrivato. Poi a ultimo lo chiamare. Danno Mauro Fenu, Mauro Iacchesce, vero? Buonasera e buona, e ben agattati. Buonasera. Dunque, se ce le prendi, come non ce le I poetas in genere della morte influenzados. L'ha scritto Manzoni o Napoleone, Ugo Foscolo ha scritto Sepolcri, e deve venire a mancare un amico carissimo, e d'accordo di lui. Poi Emilio, con grande fracasso, quindi sei andato, Nanta vizze che essa tua sa colpa. In da piegato su un sa frutta, lassendo un su loro stato. Ha lassato disprace tanti gente. Proprio tutto deviaste contestai. Canto a bettia sa mantiva tu cazzai. In muy puro se andavo contra corrente. Sempre contra, testardo che non su nietro che mi sta bianco. Certa, certa, ma sempre su bianco, mille morta si si mandato a fanculo. Ma va comporta in questa situazione? Fini a funti nostras aventuras. Garas poetica, pisco, tundiduras, memorabili battutas a sermone. Un pago amico destes aici mios, ma sa mancai ora ses lontano. Quando con su scartetto gli sta fatto a mano, porta sta cereci e frutto primitivo. S'ultimo viaggio con Sempireo, del suo corteo interminabile infamenta, del suo rango e sa tristezza dei sergenti a Pompeo. Non ti parliamo bene, Centileo. Grazie. Grazie Mauro. Dopo convido a recitare a Bobone Marceddu. afetu e ringràtzio a Mario chi m'at invitau peri custa 'olta a custa rassigna poetica. Su babbu eo l'apo connotu, amus cantau peri paris, l'amus premiadu in unu cuncursu 'e poesia in Orixeddu, sa 'idda mia, e m'ammento chi 'it e est, ca sos poetas abarran semper bios, poeta senz'àteru, ma poi unu galantomine. Ringrazio peri su ch'at nau su preide chi est benniu prima, no? Sas bellas paraulas ch'at nau. Incoraggiande sa tutela de sa limba sarda, de sa poesia, de sas traditziones bellas chi tenimus galu, ma chi sun minetende de iscumpàrrere. E legimus sa poesia Po sa mama e su babbu, apuntu, apo picau s'ispuntu dae sos Provèrbios de Salomone, chi paret chi unu re de de Israele cue, anchi sàbiu puru, at iscritu sos Provèrbios peri tutelande sa mama e su babbu. Ammentos. In sa Bìbbia, su Etzu Testamentu nde donat signos giaros de afetu e rara brama, cundidos cun amore pro babbu e mama, tessende tantu onore cun filos de decoro dae s'intragna 'e su coro. Pro issos deo imploro che a Salomè re sas menzus galanias cun provèrbios d'incantu a s'insoro memòria, tales chi restan bias giustu in s'eterna glòria cale altu portentu imprimende in sas pupias de sos diciosos fizos. Ma est veru guai chi est unu s'aggrabbu ponzende in fastizos sa mama cun su babbu, ch'amadu an issos assai, e tue fizu ingratu, si faghes su malvagiu, lughe non tenes mai, ma solu malas piaes de aere des aere in omaggiu. Grazie Bobore. Tando cumbido a Luca, Luca Bulla, prego Luca. Vai Luca, facci sognare. Bona sera a totu e gratzie a Miguel de s'invitu. Bos lezo custa poesia ca mi paret chi sos zovanos como sun pensende pius pagu e sun sempre atacados a sa noa tecnologia, computer, telefoninu e àteras cosas e sos valores mi paret chi los semus perdende e si no in custas seradas podimus riprendere traditziones e faeddare su sardu e como bos lezo sa poesia chi apo apo intitoladu Istantes. Arrea unu momentu, frimma mente a pensare, no dias perunu turmentu e lassami serenu reposare. Potas tue zovanu piseddu creschere forte e sanu, pone in motu su creveddu. Dami una forte istrinta 'e manu. Sa vida bie onzi istante. Lea bellu onzi avventura e afferra forte su volante. Bie chin amore chena paura. Bie chin amore chena paura. Afronta sa vida onzi die. No fattas maladia peruna. Cuntentu e rie rie prega e mira sa luna. Chistiona, faedda chena timire, afronta e para mie onzi turmentu, no ti ponzas mai a fuire, lassa lagrimas e lamentu, lassa onzi malumore, ascurta cussizos e dae atentu, onzi piaghere podes pedire, ma chin lealtade e meda amore. Grazie Luca. Tando apo finidu sa tranche de sos poetes chi devia jamare e cumbido sa s'ateru intermediu musicale chi su ch'est sun sas launeddas de Bruno Loi e de Maria Fogli. Sas launeddas sun s'istrumentu musicale pius antigu, rafiguradu fintzas in unu bronzetto chi amus agatadu in Ittiri, cunservadu in su Museu de Cagliari. Duncas est veramente un'istrumentu nobile e antigu e chie menzus de Bruno Loi nos lu podet fagher intendere, chi faghet la faghet iscurtare su sonu 'e sas launeddas praticamente in totu su mundu. Prego Maria e Bruno. Domenico Giano che fut, so seguru che fut Domenico Oggiano. E acollu. Domenico Gianu de innui sezis de Tàtari. Sassari. Leggite sa poesia, eh. La mia poesia è intitolata Unu fiore in mesu a ispinas e quindi posso iniziare. Pitzinnu chi oe curres cuntentu Pitzinnu chi oe curres cuntentu cun allegria dogn'ora e dogni die ca no ischis ite preparat a tie custu mundu de odiu e lamentu Tue fiore, tue lughe pura, ses naschidu in mesu a ispinas e ses ispintu de malas fainas e restas solu, povera criadura. Ma cando grande ti das su caminu, zertu de oe non t'as ammentare e tando tue puru as a preparare pro sos de cras su feu destinu. Pitzinnu, resta minore pro currere e giogare E pro poder custu mundu frimmare ca est currende de mala ura. Pitzinnu chi s'amore t'at criadu, isculta unu pagu puru a mie, ca est sempre peus donzi die, sempre peus de su tempus passadu, su tribagliu de su povere insambenadu in terras anzenas pro poder campare no connoschet sa limba, non podet faeddare e s'agatat tristu isconsoladu. Gratzias a Domenico Gianu, est sa prima 'orta chi partecipat a unu concorso de poesia de Alas e Bolu. E cumplimentos po sa memoria puru. Como dae Orosei giamamus a Giovanna Sannai. Giovanna Sannai est una poetessa chi ormai benit cun nois dae tantos annos e como iscurtamus come si ti sentitale. Buonasera a totus. Custa poesia l'apo iscrita po babbu meu chi est bennidu a mancare cando tenio solu sete annos. Pagos ammentos ma profundos. Comente unu cossolu. In sa memoria mea chirco momentos, pertos in sos gùturos astrintos de sos ammentos. Comente in unu sognu isbiadittu ti bio, t'intendo e mi commovo. Ses in cue in mesu de sa mata de chessa e eo curro, curro e totu in d'unu so in bratzos a tie, in artu, cuntenta. Custu druche ammentu, babbu, m'istringhet su coro, comente siat oje una carigna tua. Gràtzias. Dale Giovanna at fatu tzoccare puru sa campana. Giamamus a Pierino Di Villa chi est unu propriu de sa cumpagnia de Alas e Bolu de tantos annos e non mancat mai. Custa est iscrita da mie e l'apo fatu pagos versos. Pro su mannu poeta ossesu Salatu Mannu. Bintighimbe sos poetas impignados pro render a Salatu mannu onore. Impignadu in su survìtziu cun amore chi sos betzos poetas ammentados. Salatu Monte, mannu poeta ossesu, intregou a sos ossesos est restadu peri sos annos. L'ant esaltadu e Marieddu pro su babbu maialesu. Su fizu che a babbu sighit a poetare e altu de Ossi tenet onore e non solu. Fundadu su gruppu de ales in bolu, dolu pius mannu non ti podiat donare. Narat de s'ascia no ispuntat fiore, ma custa 'olta at fioridu pro amore. Grazie a Pierino. E giamamus Gavino Mura de Ossi. Gavino Mura non giughet foglio, evidentemente giughet, at memoria bona Gavino Mura. Ah, Tanto ringrazio a Massimo, a Gianni che nos ant dadu una manu meda importante custu sero. Grazie. Prego Gavino. Custa poesia est dedicada a sa lepre chi m'at fattu po sos chimbant'annos. Arrivados semus fedales a chimbanta, sos annos che sun passados e nemmancu nos nde semus abizados. Paret eris chi nd'aimis vinti e trinta, chistione de mesadia e cuscescia, sos fortunados a sos iscarammiados e bintrat. Faeddamus e recontamus de cando fumis iscolanos in sas elementares e medias cun allegria, cun genia e bistara. Nos divertimus e cantamus e ballamus sos annos sessanta e setanta e de binchida. Nos auguramus de arrivare fintzas a sos chent'annos senza connoschere ne dolores ne malannos. In vida nostra sorte istimada nudda addolorada. Ca gai cheret sos paris s'Immaculada a collocare, de ponnere unu mattu de fiore pro su suo onore, ca a nois nos at dadu amore. Però no nos devimus ismentigare ma ammentare, si semus in festeggiare a issa 'idda nostra amada e de nostru Segnore sa meritada si semus in vida. Andamus adenanti e dae Ardara giamamus a Giovanni Tedde. Un'aplausu a Giovanni Tedde, poete, cantaore, una bella Sardigna propriu. Ricca de traditziones oe. Bonasera a totu. Apo dedicadu custa poesia pro una giòvana Chi custa giòvana sa natura l'at privada de su donu majore chi ogni ognunu de nois potat aer, sa vista. E in pratica at una morale chi preghende Deus una die o s'atera chi bi la torret. E l'at intitulada Diliga criadura. Che Beatrice, vertudosu Dante ti at pintada anghela 'e paradisu, dea 'e urbore e galanu sorrisu e de sa vista padrona costante. Sa natura, cun tegus prenda rara, t'at grascia dadu e ses lughente mare, però privadu ti at de su mirare cudda sorte s'ingrata e pius amara. Candida luna, in notte iscurosa, chi de candore illuminat su monte, ca de bellesa istella 'e s'orizonte ti rendet de bellesa frisca rosa. Nade, cantu est crudele sa natura, cando a una fiza li mancat sa vista, chi in sa vida non podet tenner ghia, ma su pregare a Deus già cheria de tenner de mirare conquista e de torrare a sa miradura. E como dae Tàtari giamamus a Pierangelo Lai, fiat dae tempus chi non bidimus umpare a nois Pierangelo. S'idea l'aia fata de intitolare in medas maneras, migrantes, poveros, poi apo detzisu de l'intitolare frades, ca semus totu frades in custu mundu, puru si non paret, b'at zente chi at possedidu miliones e zente chi no at nudda. Frade caru, aberila sa manu, aberila e istringhela a sa mia, faghemi provare su calore, poi de unu ierru malu de dolore, trancuillos, non nde juto maladia, so poveru, famidu, però sanu. Semus fuidos dae famine e dae gherra, atraessende a pes iscurzos su desertu. Cantos bi nd'at restados senza tumba, ca de sa paghe est morta sa columba. E cantos sos piseddos an sufertu e cantos como sun suta terra. Abbratzami, si bi la faghes forte, intendelu su core rallentende. Currende so restadu senza alenu, fuende dae un'odiu chena frenu, frade chin frade si sun massacrende e in donzi logu cumandat sa morte. Daemi s'avantzada unu picculu 'e pane, so una chida chi non tocco nudda, solu abba salida subra unu barcone, isticchidos che erveghes in masone, cant'apo disizadu una chibudda, tratados che mancu unu cane. Faghelu si bi resessis unu ponte, sos omines si deven incontrare, semus fizos de su matessi chelu, devimus istratzare custu velu, sas culturas non deven gherrare, ca est frade tou su chi at de fronte. Non b'at nessun'àtera solutzione chi vìvere in paghe in custa terra, gosende de sos donos de natura, ponzende a banda òdios e amargura, e invetze b'est chi prèigat sa gherra ammachiadu dae su cantu 'e su cannone. Gràtzie. Giamamus a Isangela Gasole dae Lula e serramus sa terza griglia cun Isangela e da poi Salvatore Deriu umpare a Peppe Luisi Balamelone si preparan a su cantu da chiterra. Sonia, canti con noi. Canti con noi. Ok? Buonasera a tutti, va bene? Ok. Allora, questa poesia è dedicata a mia madre ma a tutte le mamme e alla mamma di Mario che ci ha lasciato da poco. Allora, Istiza 'e luna. Cantu mi mancat mama e a la narrer custa paraula caentat su coro cando in sas nottes de amargura nd'aio cherfidu solu s'afranzu. Ti che ses andata a passu iscurtzu, in d'una die de maju, incoronata de rosas galanas e dae su càtidu mantu de sa Vìrzine Divina, lassàndenos òrfanos e istranzos in custu mundu. A desegus de unu caminu impretatu e àrbores de campusantu, sa carena tua, arrimata in d'unu sepulcru luchente, At imbènnitu su pasu a curtzu a s'òmine ch'as amatu. Oje puru lompit sa note e batimosu intenno su chelu de sa presèntzia tua mutata in un'istiza 'e luna. Grazie a tutti. Bene, Salvatore, eh, Peppe Luisu, Pala Melone dae Bosa e Salvatore Deriu de Macomer. E si Daniela, si, Daniela. si la sentit, eh, non fut previstu però, siamo contento chi intendimus po sa prima 'orta a Daniela Carta cantende a cantos a chiterra. Faghideli unu applausu a Daniela Carta. anche questa dolcissima De Galilei, un applauso fortissimo per lei. Bravissimo. Grazie a Peppe Luisu Palavelone, a Salvatore Lilliu e a Daniela Carta chi at esordidu in Ossi, semus orgogliosos de custa pitzinna, l'auguramus una carriera longa e bella e poi a Cunsorzi de giovanos chi sunt ragionande sa traditzione. Complimento. Bene, issara bos aia nadu chi unu poeta deviat m'at nadu chi fiat in ritardu e como est bennidu e li devimus fagher leger sa poesia chi deviat leger issara ed est Roberto Nieddu est bennidu dae Burgos. Faghide unu applausu a Roberto, est sa prima 'orta sa prima 'orta chi partecipat Funziona. Buonasera a tutti. Dunque, questa poesia l'ho dovuta scrivere per riparazione, siccome una volta avevo fatto una poesia con la quale criticavo eh, la trasmissione di, una trasmissione di Maria De Filippi. E insomma, sono stato accusato, ma tu hai fatto una poesia contro le donne. Io tra l'altro non sapevo neanche che quella fosse femmina. E così eh, a parziale riparazione ho composto, ho composto, ho composto questa poesia che parla del variegato mondo delle donne, eccetera. A si riunire in cumpanzia est bona onzi occasione, ponen sa televisione pro 'idere gli amici di Maria, costituiscin sa giuria e bi nd'at onzi pessone, chi siet minore o siet manna, sa sentenza est de condanna. Ca a bortas sun fattas gai, bonas sia a criticare, si truccat troppu sa comare, connada non si truccat mai, paren in una Rai e non si poden battagliare e de custu so seguru chi nde tenen finas pro nois puru. E si arrivin sas dies de cudda chida famada, ista mudu e nudda nies ca chin tegus si la leat a bandidare chi ti dies ca non cheret sopportada. Insomma sa mestruatzione la tenimus a cumone. E si ghiras a disora deves narrer una missa e non t'accurtzies a issa ca si tramudat e incolora cuddu notte s'est permissa de mi ch'immandrare fora in su cortile apo corcadu non sia m'aeret mossigadu. Tando pro l'accuntentare in vacanza che la lea e cue puru un'odissea non si podet si ponet a protestare ca s'ispiaggia est troppu fea e troppu feu est finas su mare Eh, ma su problema tristu e malu est chi non b'at mancu un'iscualu. Cudda die si sun riunidas pro faeddare de s'iscola, arantzada, Coca-Cola e sas lites sun partias, bator rissas infinias e borsettas bola 'ola, sa riunione si est conclusa chin tres ferias e una contusa. Si atzendet sa televisione pro apompiare sa partia, tando li 'enit sa mania de pulire su salone, gai si ponet sempre in bia e non bides un'atzione, cando s'incontru est acabadu no ischis mancu chie at segnadu, chie at segnadu, Como ses motorizada e s'as leadu sa patente e ti pedit frecuente sa berlina tua amada, a manzanu una fiancada, a mesudie un'incidente e su sero ses in luttu ca su mezzu ch'est distruttu. Si l'intregas ca est usuale, cudda tessera 'e sa banca, tando non ti trattat male, in presse ch'essit a un'anca a su centro commerciale, cue ja la tenet franca, t'isboidat velocemente totu su contu corrente. Cola fino in bellesa, ca troppu ja nd'amus subiu, Lucrezia nd'at mortu in sa mesa pius de unu de mariu, deo si fio ringiovaniu non aio cherfidu s'intesa. Ma a lu nàrrere tundu e francu est chi non nde podimus fàghere a mancu. Quindi Roberto adesso va a recuperare che prima non c'era ancora arrivato. E sigheus cun s'atra torrada de poetas. E duncas sigheus cun Gavino Arca. Prego comintzare. Saludo a totu. Est un'onore istasero. a nos agatare inoghe e pro nos ammentare de unu grande poeta de Ossi, a parte babbu de unu caru amigu de Marieddu, e eo no l'apo connotu, ma l'apo intesu in tantos registratziones e gai mi nd'apo leadu un'ispuntu e apo fatu una poesia dedicada a isse, tando pro Salàpiu Monte de Ossi. Si est beru chi sas ànimas bolan che columba bianca in s'aera penso chi fina issas si consolan cando intenden poesias de ispera ammentende sos mancados gustos e dae coro ofrida sintzera lastimendelos chin sos ojos infustos sos ammentos custodidos che tesoro pro issos in su mundu 'e sos giustos. Custu sero, a Salàpiu onoro de Ossi poeta famadu chin bantu sintzeru dae coro. Poesia sempre at semenadu che massaju laboriosu in custa vida e unu bellu ammentu at incunzadu. Sa musa dae isse preferida e l'at cantada che bravu poeta ca in sinu l'aiat imprimida. Chin boghe Logudoro ischieta, cantende istorias de una 'ia a tonu e rima perfetta. Registradu l'apo intesu ebbia, restadu nde so ammajadu mancari eo no lu connoschia. Sos versos chi at presentadu descriende allegrias e afannos semplices e ammentende onzi contadu. Como chi ses in celestes pannos, siga a cantare in su paradisu a fiancu 'e sos poetas mannos. Manda dae chelu unu sorrisu chi diat recreu e consolu a chie cust'ammentu at detzisu. Sos poetas totu a un'istolu t'imbian unu abbratzu afetuosu onorendedi sas alas in bolu. Gosa serenu s'eternu reposu. Gratzias. E como tocat a unu poeta meda giovane, Antonio Ruiu de Ossi. Sì, ah, ok, ok, ok. Buonasera a tutti. Fatzo Salàpiu Monte. Forza papà. Copiosas musas annuntziana in Ossi est sa bella poesia. Sonan finas musica arcana bestina festa sa 'idda mia. In eternu vivat sa memoria de un'omine de intellettu finu, de sa cultura sarda paladinu chi iscrittu at sa nostra istoria. Sa 'oghe fine de tiu Salàpiu fut donu de natura solu ebbia, carattere durche che melàpiu a l'intender in cantu e armonia. Chi fut unu poete dottu, l'ischiat totu su mundu intreu. Una pena l'aia connotu, mancari vivit in tempus meu. Tantos oe li renden s'omaggiu, paritzos semus bennidos, cun sos versos pius dechidos a bos dare poeticu messaggiu. Ateros fizos generet Parnasu chi potan in s'Elicona intrare, nettare divinu potan buffare e s'animu lis siet pervasu. Tian poder a sa zente contare un'estro poeticu dare onore, su meritu issoro apretziare riconochendeli su valore. De bois illustre e immortale poeta custa mia bos siet atzeta. Grazie. Grazie Antonio. E como tocat a Giovanni Villa de Bitti, giustu? Giovanni Villa. Grande Giovanni Villa. Gai grande. Sero bona a totu. Fintzas custu sero semus inoghe ca Marieddu, in s'assòtziu de Alas in puru, sono sempre mandende a dae innantis custas riuniones de poesias e de cultura sarda, oe in particular modu pro ammentare su su bandu, custu primu cuncursu, isperemas chi si nde potat fagher tantos Maria, in ammentu de babbu tuo. E jeo istasera bos cherjo leghere bator otavas de custu iscritu chi apo 'atu, propriu ca semus in unu periodu malu, unu periodu de gherra e de gherras, gherras chi non sono mai finitas in su mundu. Dae pagu amus finitu sa Pasca, est finita sa Pasca ortodossa, est cumpritu su Ramadan, tantas religiones si ghetan a pare precande, precande, precande. Precande mi auguro chi prechen prus che ateru pro chi tzessent totu custas gherras, ch'est unu de sos crancos prus mannos chi b'amus in custu mundu. E tando eo puru mi so postu a precare. Prechera pro pache e amore. Apo precatu, precatu e precatu, isperande m'ascurtaret Segnore. Galu ispero chi siat ascurtatu ischinne ch'infinitu de amore. Ischinne chi ischis it'est su maltratu, su martirizu, infertu e su dolore. A pietat onnipotente Deu, ascurtalu custu precare meu. Preco, preco, e galu ap'a precare, finas a dinco su mundu afligitu pro sas gherras sichit a sambenare e finat a desertu riduitu. Preco si nche poterat achirrare s'armata chi su male at impeditu, preco a bider pache in terra, Deus meu, tzesserat donzi gherra. Su tuo generale nos l'imbia chi sa cumanna de pache e amore, ascurtala custa precaduria, tue chi ses de nois su pastore. Ammustret a sos omines sa via pro cuddu coro tuo redentore, chi su rispettu de totu sas vitas, pache e amore, adduren infinitas. Madonna, venerata e beneitta, intercessora sies pro a mie, custa prechera mea e sentita pro Deu, isperantzosu dono a tie. Chi non b'apat prus gherras in sa vita, pache e amore regnen donzi die, imploro s'intercessione tua, siat 'atta sa voluntate sua. Como como benit a recitare sa poesia Mario Cabriolu. Mario, benit de? Biddacidru. Villacidro. Bidda est? Villacidru. Sonu bellu. Fischia. Saludi. Saludu a totus. Innantis 'ollu nai una cosa chi m'at fatu tropu prexeri, di essi innoi benvenutu, ma segundu ca innoi innoi seus seus totus arregodendu de prus su bintotu de abrili de calincunu atru logu chi fiat ariseru, poita chi seus chistionendu in sardu, arregodendu sa sa storia e e bidendus acanta innoi a naraus su chi ant sunfriu is antenaus nostus po sa storia de sa Sardegna po circai de dda lassai libera, ma no est libera mancu oi. E duncas sa poesia chi sa poesia chi apu provau a scriri deu puru, naraus chi chistionat de sa Sardegna, po su chi po su chi sunfrit curpa de is ominis. Si narat soli, acua e fogu. De sempiri in paris, tui, soli, chi donat luxi e callentori a totus, ma chi mancat po meda tempus sorri tua acua e fradi tuu fogu chentzi atobiu abruxas. Isterres is animus de is ominis s'arredadoras. Tui, acua, chi fais passai su sidi e su sciugori de su corpus e de sa natura candu de su chelu calas a bellu. E curris lèbia me is arrius e frùminis. Ma fais arroris candu ndi calas de chelu me is arrius e me is fruminis unfrada e tzacada curpa de is òminis. Tui, fogu, chi callentas e fais cumpangia me is notis longas de s'ierru, ma chi ses a solu e atesu de is gimineras, me is padentis, me is pranus, atzitzau de manus de coru malignus o ingordixosus de dinai, arrogas e sperdis logus e animus. A sa fini, est sèmpiri chi dognunu de bosàterus, in d'una manera o in d'un'àtera, donat una manu de agiudu in cantidadi giusta a fai nasci custa cosa stravanada chi est sa vida. Grazie. E grazie Mario. E como benit a recitare sa poesia Gavino Marmellada. Forza Gavì, faghet onore. Buonasera a tutti. Eh, permetto una cosa chi mi sta meda a coro. Deghe annos faghet est bennidu a mancare unu nebode chi aiat binticuatru annos. De aberu apo passadu unu bruttu momentu fina a cando no apo detzisu o m'at agiuadu carchi cosa a crere in carchi cosa e pro nois est un'illusione, un'illusione chi deo apo proadu in me. Apo aciapadu serenidade pensende chi custu nebode siat siat oe puru cun nois, ca nois morimus, segundu me, morimus solu a daghi 'enimus ismentigados. Bene at fatu Marieddu a oe Saràpiu Monte est cun nois, po comente la 'ido deo. Prus a mancu amus àpidu pèrdidas dolorosas, però cussu est su destinu, su destinu est sa vida e dognunu a modu sou aciapat serenidade cando Aciapat un'apigliu a inue s'atacare. Po me est istadu cussu chi m'at fatu istare 'ene, però no est nadu chi sa veridade est sa mia. Fiza mia credet chi su fizu siat passizende cun sa morte in su paradisu e mi istat bene, mi istat bene, ripeto a sos chi la pensan comente me, si puru penso chi siat solu un'illusione, un'illusione nostra, però Comente apo nadu primu, ogni 'olta chi nos ammentamus de una pessone cara est cun nois e quindi in custa poesia chi apo fatu po nebode meu chi mi l'at detada issu a sa duas de manzanu m'at nadu nonnu cust'annu semus degh'annos chi non nos bidimus faghe una poesia po me e quindi Ammentos. Ite bellos ammentos chi in coro m'an lassadu dae cando at bidu lughe mundu. Funi totu cuntentos nende bene arrivadu dendeli coro e animu giocundu. Cando a manu tentos lu aio quasi imparadu cun megus a giogare a giru tundu e cando che lu 'izi riende a zogu apposta lu faghisti. S'ispontaneidade, sa soddisfatzione non b'aiat dinari a la pagare. Giogos de calidade, fatende atintzione, resessiti a los realizare. Pius mannu in edade giambat s'opinione, lassat su giogu po su trabagliare. Narrer como lu poto, s'amore mannu tou fut sa moto. Como est bennida s'ora, su destinu at giamadu, de la serrare in totu custa vida. Già mi l'ammento ancora, fia incatanadu, ma su coro e sa mente fritulida. Giambadu a sa dimora e pagu fortunadu sa vida longa non ti l'at godida. De annos vintiduos bios in coro de sos caros tuos. Pustis degh'annos fatos, dies, oras, minutos che sun passados in unu mamentu. Restan solu sos ratos, chena 'ider sos frutos de su ch'as semenadu in paschimentu. Como chi sos palatos pro nois nde sun rutos bi ses restadu tue a monumentu, vivende ses continu in su coro, in sa mente e in su sinu. Como s'ùrtimu poeta chi rècitat sa poesia chi fineus cun Maurizio Faedda. Salude a totu! Deo a Salapio 'e Monte non lu connoschia, connosco a Mario e de comente connosco a connosco a Salapio. Gai fatto, ch'est diversamente Gavino, Marieddu iscriet cosas sàbias, iscriet cosas bellas, mi las leget Gavinu Marmellata mi las leget. E iscriet cosas bellas, deo l'auguro ch'apat salude meda, pius de cantu nd'at atu de Salapio. A nd'iscriere e a nde cumpònnere sempre mezus. Gratzie. Deo bos devo nàrrere umbras e lugores. Sutta sa manta 'e sas nottes nieddas, umbras apalpidende su terrinu, cracan su iradorzu 'e su destinu, moven che passu 'e dolu e pabeddas. A dainanti e cando a daisegus e a posta las giughes a costazos, mujas sutta su pesu 'e sos biazos de ingiustiscia chi giughes cun tegus. Porrin manos e bratzos istracos, in sos gianniles de s'umanidade, cun mìmulas pedende caridade a trumas sos isciaos e teracos. Lèbiu a passu de disinterradu cando chi 'ettas sun sas balentias e-i sos masones de sas tribulias menian sutta su chelu aumbradu. Si fetteres addoppiu a s'umbra mala, chi 'entulat de uncu sa bandela, punta sos pes e cambia carrela, odiu e briga che l'essit cudd'ala. Umbras ch'an postu craccas in su ludu, a chessu in coro istragu e cuntierra, e in sas traessias de sa terra sos càvanos isfustos de suore, pro los asciutter su sale 'e s'amore chi colmat de bene ogni medida. Naes chi pintan friguras de lughe e no at umbra s'arvure brujada, pasat sicuru in sa notte ammajada isettende su die a fagher lughe, umbras chi abbronzadu an sa funtana. Sulan sas grinas intro 'e sas serras e-i sos fogos de sas cuntierras affumigan s'adde soliana. De cussas umbras no apo timore chi cun s'iscuru 'e sa notte isvaneschin cando biancos chintares avreschin ispramminende tulas de lugore. Umbras e lughe diventan cabales cando si pesat gheresa de nie ca lughe atzenden a fatta 'e die su triunfu 'e su bene cun sos males. Gratzias. Ecco, e cun Maurizio Faedda aus finiu cun is poetas e como torrat a A s'esibire, comente si narat in sardu? A s'esibire. Tore Deriu. Tore Deriu. De Macumere. De Macumere. Tando, bonasera a totus, deo so Tore Deriu de Macumere, non sono né chitarrista né cantadore, però mi presento comente Tore. Derisero est bistadu unu grandu sucessu chi apo cantadu in sa 'idda Moresa pro sa presentatzione de su primu libru de Gavino Sassu, chi totu connoschides, At fatu una bellissima serada, meda cumprida dae tanta zente, e in cussa ocasione deris fit su ventotto de de abrile, quindi sa die de sa Sardigna. E custa zente apo cherfidu dedicare su Non poto reposare, chi diat essere unu cantu chi totu cantu connoschimus o connoschides, quindi cheria sa 'ostra partecipatzione cun unu coro umanime. Fortza e coraggiu a totus. Tando sa giuria sunt fatende sos contos pro ischire chie at bìnchidu sa su primu cuncursu de poesia de s'Alàpiu Monte e ocannu amus detzisu de premiare non solu sos primos duos de sas duas giurias ma puru sos segundos de sa giuria e quindi amus b'at duos binchidores, unu primu, duos primos e duos segundos. E cando già amus a ischire chie at bìnchidu giamamus sos ballerinos a Daniela Carta de Oschi e a Samuel Scarpa. Custos duos ant comintzadu comente a ballare pro ballu sardu, poi si sun appassionados puru a su cantu e ischin sonare puru, quindi isperamus de non los giughere fatu in Sardigna pro los faghere connoschere in tota sa Sardigna. Grazie. Ite nos cantades como? Adesso facciamo il ballo, un altro ballo facciamo su passu seriu. E io penso che dobbiamo battere un'altra canzone. Vediamo. Unu pagu 'e atentzione, dai, amus quasi acabadu. Su primu cuncorso de poesia Salapio Monte po sa giuria popolare l'at bìnchidu Antonio Ruiu de Ossi. Prego Antonio, allora, comente primu comente primu premiu b'at confezione de 'inu chi nos at donadu sa cantina de Ossi de Nino Deruda e Alba Spanedda. Gratzie a sa giuria, gratzie a cantu sezis bennidos a inoghe, a sos collegas diciamo, mancari chi deo seo pius minore de a bois, gratzie mille. Custu lu dedico a fiza mia, chi puru no est nàschida ancora, però lu dedico a issa. Gratzie. E invece sa su primu premiu de sa giuria tecnica l'at binchida Maurizio Faedda de Ittiri. Maurizio Faedda at binchidu su primu premiu de sa giuria tecnica. Dd'assignamus un'aplauso a Maurizio Faedda. E ddi cunsignamus su premiu a tiu Maurizio Faedda de Ittiri. Cherides narrer carchi cosa? Gratzie a totu. Unu saludu a s'àteru che est comente chi siat inoghe cun nois. Nois faghimus comente chi siat inoghe. Salude e saludu a totu. Complimenti ancora. Dai una mano. E comente bos apo nadu issara, primu si finiat cun sos primos premios e invece como cun custu concorso amus detzisu de premiare puru sos segundos de sa duas giuria. E po sa giuria tecnica at binchidu Gavino Arca de Codronzanu. Ando ancora Pellegrino chi stasera de fagher custa custa prova, però cussa poesia chi apo fatu l'apo dedicada propriu chin su coro a unu poeta chi est mancadu, su babbu de Mariuddu, e nde so onoradu propriu de essere inoghe. Gratzie. E s'àteru segundu prèmiu l'at bìnchidu de sa giuria popolare l'at bìnchidu Giuanne Villa de Bitti. Complimenti a Giuanne Villa. E seguru una confezione de binu de Santine de una cantina de Ossi. Beh, ite narrer, beh, custa gana mi bastiat a bidu, eh. Gràtzias a totu cantos, a Giulia, a la Simburu, e non poto 'acher àteru che dedicare cussa poesia a babbu Tore. Isperemus àteros annos mezus. Gràtzie e cumplimentos. Bene, deo bos ringràtzio totu pro chi seis bennidos, forsis meritaiat pius partecipatzione, però nos acuntentamus de su de su de su chi dimus. Nois continuamus a andare adenanti cun s'associatzione, fintzas canta cun saludu e fortza e devo ringraziare Mario Capriolu ad esempio chi est unu chi benit dae Villacidro, Ossi, a si leggere una poesia, cioè ite cheret narrer. Vittoria Campus e poi totu sa giuria popolare. Dolores, cheres nai carchi cosa? Como b'est in Mudani in fundu su rinfresco chi nos est aisettende, andamus a lu cunsolare s'anima cun su fenne mandighende. Prima 'e bos che dare nos devimus fagher una fotografia totu umpare. Antonello, e mi so ismentigadu un'atera cosa, ocannu, ocannu apo detzisu de dare un'atestadu a totu sos artistas chi ant partecipadu, quindi a sos ballerinos, a sas ballereras e totu su E poi apo iscobertu chi Samuele, Samuele chi apo presentadu comente de Berchidda, apo iscobertu chi de meidade de Ossi su nonnu fut de Ossi. Io sono Giovanni, Giovanni Scarpa. Giovanni Scarpa. Si naraiat Giovanni Scarpa, su nonnu, e fut de Ossi. Quindi s'atestadu de Giovanni Scarpa e Daniela, vieni qui. Samuel! Daniela Carta. Salvatore De Rio lo considero più a Salvatore De Rio. Merita un grande artista Grazie a totus, grazie de coro a totus. Como cras deo canto in sa 'idda de Pula. Pula, Pula, Pula. Porterò il vostro sorriso. Grazie. Grazie mille. Un ambiente grazie, complimenti. E poi a Massimo Meloni, sono due cantautori de Ossi, no, da me Gianni Spanu. Gianni Spanu, e Maria Fo.